פתאומות ליבו עד כאילו יחלות ונשטף גופו שטפי חדה מתגברים וקם ויצא את החדר ולא חזר בו ושמע את הלב משתוקק מתוך הורידים וקרא את מאיר אריאל והוא קרא לו ושטף את הדם מבין אצבעות המילים וחטף את האש בשביל כל מה שבא בו וטרף את הרחוב בצדי האבן האישי וחזר